na ia whanauina o ni tamai Toi fatala fatu le nei vaenga le uli i le suafa maulunga lo tanto uli Jesu Keriso e so se vaenga le nei lalolangi matonu nei atunu Samoa e ufai ona maua mai tanto po kalame o le mana o le atua mana tulava le nei vaenga le fiafi o lo ufapena ona tu mutila le anga le leo le ri i tiute mawhaiva lo o whianga iai le mamalu o so tato atunu e mumufona wha malulu ona o le lava mai fo i tato po kalame peona iai manatu lo iai pele fi le muma le anga leo leri i le tato a inga mafuta ia fa ta lofo matoi o folofa atu ma lolo folau ma lolo sai torfa ta lofo su sunga fenga fa tono tato po kalame i le Global Kingdom TV ma lo lava le sai lo sunga ma fa tua fa pe fo le no fo yalo ia va pe fo ya ona le atua o lo la tau nono manua wā se manuia o whiau mga luenga o whianga Yesu tātou watunu. I tāpua inga mau atu a sinsina tono maota malawa ia vi ia le atua ma lo lava le tau whai talo. E le whangaru inga fo i le whatalofa dunga le Facebook live o le tātou o kalame pa ma lo la tau umo whainu mai mua mai lunga le Facebook live whatalofa atu. E lo to soifua ma lo le langi mama ma le soifua mwia ia le atua le nei vanga le fiafa pe foi lunga le YouTube channel ia vi ia le atua lona anga le lei le soifu moleola fe loa ia le nei aso ila na tausinga malana ta inga ia foi le vi inga le ri o le o tatu to fe loa manua le mala ia vi ia le atua lona alofa malona nga lei ia le o saule va na tiu tau mai le va na tau ma mau pe lango va na fa folau le alofa le malanga le lei le o tatu to tala fa solo ile nei holi ia le ia la tato mata ile nei holi se talo bole tato po kalame ile atua ile anga le lei fo ile nei vai le holi lo mato tamai o le na fa tupu manatu ma fa tupu langona una ia I mato e faia lo fina ngalo ma fa tupu fia yo mato loto I mea umalava e mato te au na ma ngalu ai fa fitai ia vanoa wa fa vanoa ina mo matou malenga yo inga mana lo wanganga e fa manatu e matou lo matou wala wina mo lo matou tiute mata ma o matou mata fa yoi o le moli mau lo fina ngalo pe ona matou to yai le nei aso au oli matou te talo atu la fio ia to mai la fa manianga ia le fa le fola ina lo fina ngalo ia tiute mo faiva ia Yesu matou atunu o la tau mwhai na mai mata matalo fa manuia atu pa anga ia ilenga le leima lau fa manuianga ia la tau tono maota malawa fa le whainga alwenga lunga o tiute o whiawa ia la tau iala te le wawe maalu tia ilo wanga le lei ia ia le nei afiafi lo matou tamai le file mua lau fio sao niam pena ina le nei asu ia ua mea umai lo vi inga lo matou tua fa manuia la upu o umana fola so se me o vina tuelo finangalo ele foi fua ai faia le mete finangalo ai e mania foi le mete a vina tuai ma tu wala aulea le lea uli ia ilo familia nga malau fa ono Yesu amen ia ole e wa tatu ia ilo na wanga fast fu malvalu leo le tatu ta upuro wa tatu o mai ole mana ole tu le tatu te fa wow e le tatou au tu ma le tatou taupu o le mana o le atua le foi tau tala noa I ngā luenga uma le Filipo o ana po kalame po ana ngā yoinga o ana mionga character ma mea uma o lo ia whaia ai mai ne mea uma lava pe ona tatou tala noa ai staimi o tuanai tatou tala noa ele mawhaia se malose na ia te oe ele mawhaia so uloa ele mawhaia sisi lava mea ai tasi le mea tatu wha moe e mawhaia o le mana le o le atua na te awina mai a te tātou ilo tātou whaatua tua ma tātou taliaina ma tali tonu ei o le mafua anga lea o le whe au ma le ta upolo o ta mawhaipea
ina ia whalalanu le soif ia le tātou atunu ia malama pe i ngā luenga nei. Wa ele ele whale tino e whale anganga ngai o mai pawale me tātou te mwhai ai o le mana o le atua le ala tātou te iai fo le leori ia walawa le wha matala ina ma le wha malama ina ina ia maua pea so tātou malama maanga so soani ai lo tātou soifuanga auna i le atua ma tātou whapenana whapenga ina pe tātou i lana ngā luenga ina ia tele ni anganga tātou te manu maloina. O le rea tātou, o le tātou mta upu nā le nea uli, o le tusi whai tau, ua te salonia mta upu e lua, whai valu, se ia o le whai e se fulu. Lua te salonia, o le mta upu e lua, whai valu e se fulu, ia whafunga mea whiong pa ia o tātou atua. Ona whalia mai e lea o le uami o le anga, e whano ia i le ali i le manawa mai ono na fufonga. E whao matia e le whaali mai o lo na whio mai. O lona sau foi e peo ngā luenga sātani na i le mana uma ma whailonga ma wāwenga pe pelo o ana ngā luenga la na o ana fufuanga ma na mea ngā leo whailonga mai e le tusi le te Salonia. Ma mea whase uma o le ami o leanga i e whano a wā ua la tau le talia le upumoni ma le fia iai ina ia whaola ina i lantau o le unganga o le tangata na te le talia ina le upumoni o lo fola atu ma moli mau atu e whase se whai ngofia na whase se ma whai mea se ma wha atupu tele ai o a langa ngā luenga ngā le la tatu tatala noa e nei auri ma tātou o e whapenana tau wau iri o isi ana ngā luenga lo o matu whaasese ina ati pea le tele o tangata soifua pe ona whamantala tu se te Salonia o nisi au taimi o manatu o lo whapea nā ona au mai e foia ma whauwhaunga tangata manatu whapea ifo po le atua e whaponga i me sene e leo le atua le na e leo le atua pa ia leo le atua mamalu le refer ia o le tala no le atua o le larolangi o ai satani o ia o le mafuang atato o e wa ili pe vai ili le ngatula o le atua fa maoni o le atua le lei o le atua miotonu o le atua fo e fa pe nana fa taunu me tonu mala ele fa ele atua se me leanga ia te oi ele o mai ele atua se me leanga na o le tangata le tātou te tala noai. O ia, o le whapongainga me leanga le tātou te wha, le tomo whaere ma tā upo e wha malama atiri ma tomo whai e awa ili atiri, tai tasi mai wahenga nei, ina ia ma whai e tangata uma, ma whai e tātou uma, ona tātou wiloaina, ona tātou malama ai, ona tātou whaatau numa whaatino ina, o menei e ao ona iama, iai se malama anga te toni ate tātou e whaingo fie ona tātou iloa, lea ngai mai o ana ngā luenga wa tala tusi, teleng tangata la afase, mai ua ina ho o atu se oli, ona ua lātou le talia ina le mea moni o le upumoni o le atua la na. O le si vahenga lo whamanatu mai, e iei le aso le a whapena na fio mai eile, e whai loa ai le mea moni lava lea tātou te tala noa nanga le whetosua ina manatu, fe whalo wa ila ngona. Nanga e tofua te ngata mauna manatu, e whapena o na whaalia i sono neimata, wana inga le ato. E iei le aso lo anga i mai, a o le whina ngalo au le atu, ina iei loa tangata uma. O le lo anga i mai o anga ngā luenga pito sili ngā leanga. O ana ngā luenga pito sili o na le tonu. O le tau mawhai le pokalame au na le atua e whaalawi lo atu. Le anga o anga ngā luenga i o tele na whapera na fōhora i te telo tangata. Whaale tonu ai mā lo. Whaale tonu ai kalesia. Whaale tonu ai ainga. Whaale tonu ai mawhtanga. Ai se malama anga ia te tātou. O na whaingo fia lea. Nanga tala lea whaamanatu atu se te Salonia, e sau e peise i o se mea mānaia pe se malamlama. E whanongoe, o lona saufo i e pei o le angel, pe o ngā luenga sa ni umalawa. Whailoa mai o vāvenga pepelo, ngā mea pepelo ma mea le manuia ma mea leanga. E sau e whailoa mai, a lewa wheta lai ma whaamanatu le nei asu.
e le aise me tasio nei me uma fama ni anga ngaluanga pepelo uma ia o le la tatou o tamwhai au ili atu isi vahenga nei o lele io o tele ele tatou mtaupu e sili atu le malosi o le atua nai lo le o leanga o le mea mautino le na mea na tau ona tatou mana tunatu iai ia teu tatou loto e sili atu le matautia o le atua whamaoni o le tausia le whengainga o le lo whapenana la bea ina tatou nei lo le tangata le whaalua i pese i o se leo na tanga. Le si vahenga tau at tau na tatou matamatai. Na whaatanga i le atua le o lo leanga i whapenga pese i o ia na te pūlea na te lei fola ina le leanga ai na te lei o foina fo i se soani e whapena na la vea i mai tangata o lana ia lea matawhai o i e whai o le whaaleanga o tangata whaatupu vevesi tangata au maile mai tangata ngai o ina i e whaavevesi mea mga kere a mea se file mui a tātou na te rea mui fo i se le lenga i ate i tātou na te rea whai se mea whapena lea ngai mamau i lona manatu e leo se tangata le lei e leo se tangata e whapena na whai se mea le lei a tātou. La foi le lenga tau no la fiong pa le atua. E ao ona tatou mata ala ai. Le foi e tala no ai le mta upu le nepo, nei auli, po le nei vaenga o le aso. E tau au ili atua na ngā luenga nei, ina ia whaingo fia ia tatou. Ona tatou whaia i le whainga. E whaonga le atua mea uma. Whaonga le atua mea uma. O ale mea waleanga. E wheliwa ina ilo na mana ina ia vema mea le lei. E whainga lenga tau vale ina le ali lea o le lalolangi po sahantani anga mea pepelo, anga mea valea o anga mea se se whai. O wa foi e whaafat valea nga te leilo se mea. Na te ilo whai, ai na te leilo whai. Ai whali liwe le atua. Ele tu ua tātou le atua se me ono tātou te tinga inga. Pe whai ma mea tātou te polonga ai. O lo whai lo mai e le tuspa ia. E ino le atua i mea leanga uma. Ma e loo iai le aso e ave se ina ai, le me leanga lo oanga i mai le aso, wa ato whaina tu se whalinga lo iai, iai le aso, mtapu sumaleiva, mtapu lusfuru, o lo iai le aso, wa ato whaina, e ave ese mai le me leanga lea. Le li o le lalolangi o Satani, o lo na maa lo, o le Antichrist, o le Prefeta Pepelo, o tangata whapena, o na au na iai, o mea umanei, e le aso lo oanga i mai, e ave ese ai. E ave se a o le tātou mta upula le pōle nei, o lo tātou wawiri iri. Tala noa ma tātou wawiri irina. Ia ana ngā ruenga o ana whainga, o isi mea lo whapena o na tātou tiratiro to toa i le whiawhine nei. O ana mea to tia. O anga mea ko kia lo whao ngā mai. Inga ia whainga o whia ia te tātou. O na tali atua i anga mea ko kia lo whai. O lo whaase e mai tātou, o lo whapena na ngai mai se mea while mu, a oanga me ko kia ngei, a tātou mana malamai, whaingo whienga. Tātou wola si tātou wawiri ili, vaenga mua le me ko kia lo o tala no, whe mai le tala juspa ia. Na te wha kangaina a wala uma e tau whia ai tangata ia wha longo mausista ia te ia, ma tau whia ai la tau mai le lili watu i le atua, ai a whaia to i lalo o i le neimea, o na tau mawhai le fasioti le au whaatua ma lo lātou tatonunga i le atua me mua o lo o la tasi leo na me totia lo whai whai mai na te whaonga ina a wala uma e tau whia ai tangata i le whaalongo atu i le upo le atua lo fola ia tātou wō ianga me kokia o awala e na te whaawatu le awala mua na te whaonga ina e whaapisi tātou whaavevesi tātou. Awana i esau taimi i te whai tawale upo le atua. Awana i esau taimi i te mafuta ai le tatalo. Awana i esau taimi i te whaalongolongo. E whaatanga ai lo tangata te whaalongo ai. O langa me to tia mua ngai whaonga. Ai ula ina wa whapena ona langona le tangata le upo le atua ma whaalongo atu. I le upo le atua. Ona tau ma whailo lai. E se awala e whasioti ai. E ika, ele fia. O ana ngā luenga leanga ia le tātu titano noa. Tasi nā me tu tia. O lo ta atele le taimi le nei. O lo whai ma whapena o na ele o malama lama te le haira ke o le malama lama foi.
ai o lona whalavelave, o lo whapena o na whaapisi tātou, a maile pokalame, a maile pokalame, a maile pokalame, a maile pokalame. Na iwa na misi e malau whaitau tuspa, ia malau mafutanga o le taimi lea, wa uma na e atofa e te lua tala noa e malau atua. O le taimi lea wa uma na e asaina e le mawhaina o walu ele mea. O te mana o alo taimi lea ma te mafuta e malau atua. E ale na upu. E ale lau taimi te talo e ke sik e le atua le asa mea o ilo finangalo. Ta i mai wha iloa mai. E si e lolo e sātani le mele o lo wha pēnā o nā maa nei ale lua mawhtanga. O lana awala mua mai ata i tātou. Wha apisi mai tātou a mai lea mea. Vili mai tangata i atou. Ka whe kau i whea. Vili mai lea. Whai mai pokala me lea. Ka whi au le kaimi kongu le. E mai tau mai. O le taimi lea. O lea wa umanga set up lo taimi mo le atua. O le mana onga a toa a sa tani ilanga me ko kia mua lea. Awane i aise a manoa le tangata wha atua e tala noa atua i le atua. Awane e tu ua sau taimi e te mafuta atua i le atua. Awane e se taimi e te lua wha pēnā na lua ma whai ese lua sau ta inga ma le atua. Waiwa ele me le whai. Ai a maua sa lua sau ta inga o ngā ika lea tau mwharo le awale wha pēnā na whai ese awale whasiote i tātou. Wai mō mai. Mafua mai. O le vahenga nei, e le tatawai, o na tu ua e tātou, tō se tangata whaatua. E re maua mai mea umange ka ke pise ipo, ka ko pisi nisi po tātou ngā luenga, se malosi whaalenganga e whaatupuina ilo tātou malosi whaalenganga. E maua le malosi anga whaatua, e le ala le lua mawhitanga, e lau kongeki akule i le atua, e lau te talo, e lau le upu. Wa iaia, e iaia me manatu masani al tangata. Ele kau whaia ngā mea, ele tau te talo. Le ai, watu e te oele whiwhile nei, ele sa ole na vaenga. So e ka kau lava, e ta tau o na iaise lua ta inga na, leanga ia eiloa o le mana onga na o le fili, po sa tani malo na malo, awane iaise connection tātou i le atua, e loa e oi mea umole a o mai, leanga leo watala noa e whaatanga e sau noa mai lea lei, e whae loia te oi mau, le mea tupu, ma le mea ngā iai le aso. Ai fia tele la, le leo laulangi pēr vai mai, umale le aso le sau taimi mafuta, le sau taimi tatalo, le sau taimi e whapēnana e nufo e lalo ma e whaatanga ia se i whapēnana whetala i mai. E fia kele e ala le rire, e whaile mea na. Olo tātou whiore, e whapea vai atulu pokalame, le anga pokalame ki whaia. O le tale no atu, o le ngā luenga le lila o langi, o langa me ko kia mua ngā whaapisi tātou, ina ia aua, ne i maua se awanoa. Vai ngaronga lua, o le si me ko kia le anga ki whaia. A pa use tasi, e tau ma whahai lava e wha vai vaia, ne nata ngata ina ia pule i lona ola. Ma faa malosia o ia e pau lea, o ia e pau o le awala e sao atua i le manuia. Ta mawhai a pau le tangata, pe faa le tonu le tangata, faa tua le tala no ai. O longa me ko kia longa lua, e ka mawhai ina ia faa pēna, e pau malo le tangata, mua le awala, ta mawhai longa ina ia pule le ola. La o mai ai le tangata, le koe au ngā oi, ele o se tangata o le ngā luenga, tele tangata la a whapēnana tusi lima, tele tangata la le fia i ato e lau mero o whai. E tama whai au ngai tātou i a tātou oi whaatino le awala whapēnā o na ia whailoa e a kens i le atua, ina ia halu le tangata pule, e pula lo le tangata le ola, whiki le rima wa uma, mahalu le nā tangata se oli. O langa ngā luenga tele, wha malosi lava, pa wale me e na te whai al tangata, aso uma, te lomo tangata wha le tonu loa, ke wa i aso uma, e alu e ki Apollo, e alu e Satani, e alu e le nganga, e wha pēr nā ona tamu whai wha oso, wha atupu le popole, wha atupu manatu, o whetine iai ele manatu malangona o le mautonu wai, tamu whai ase ia ho ole unga le nau wai, pule le ola.
A o le ngaluenga le alofo le ali taimi e pa ua le tangata. Fa pe nana mun tai pe se ia I loa le tangata fa maulala te fo ia. O langa me ko kia longa lua langa, tau mo fai e fa aso ia pa u le tangata. Ma fa pe nana nai le tangata le pule le ola. Fe o ia fien tau tangata pule le ola la tau sanga butua nai. Fien tangata o fa pe nana pule le ola matanga le tau sanga e manisi o fo ta watu ai fa longo mai le pole nei ile nei pokala me so swani atu ia tu awane I mai maua lo tangata una ta ulenga ia tele mele le o langa ia le ngaluenga e a mai uma ia tatou meleanga na te ao uma mai a mafofongo tangata la avatu ia tu e pe a tupu pe a fai ua tupu foi e pawane mele lo mafofo le se me o le oti awane I fa avale ina I tatou anga pepelo fa tanga pele atua lo loto fa maulalo fa pe nana e wala au mai ele ri le wala to saunia tatou a olanga ngaluenga momuanga a olanga me ko kia longa luanga tolu tau mafai lava sa tani fa so stanga ta ia ola I se olanga fa ale tonu se olanga leanga se olanga mulilua matau fia mai la tau ile o atu ile awala e manuia hai o ranga lona tolu o lana tau mawhainga po le meto tia longa tolu. Tau mawhai lava sa tane wha asostanga ta ina ia ola se olanga leanga. Se olanga wha mawalunga, se olanga wha misa, se olanga wha pena ona le loto wha mangalo. Ina ia tau fia maile natanga ta awane I o atu le manuia o le atua. O lana la lea me ko kia longa kolu, ale kau mawhai e wha asoso o ia so uma. Aso uma lau. E o ea tātou lau wha atua. E fa aso a tātou ina ia wha pena na tele se teimi pa uma wha le tonu e o tātou wolanga. Lono wha, na te wha aso ina tangata lātou te whaia le tele o mea I lalo o le tūlanga e masani ai. O le silea a wala na te whaia peno whaantu. O le silea me to tia lo ngai whai. La uma mai mea uma whai. E ke whaia le kai mea kasi. O le winga o le nā mea inga ia wha apisi o tātou tangata I le taimi. E la uma mai mea uma ma whapenga ke mga o ke mga o ia whai aku le mele, e whai angere mele, e whai angere mele, whai angere mele, whai fo le mele. E whapele a se, wakale la va. O lore a te oe wa ko mumu wa ika wa le fia fia. A wane inga le te oe, toi toma natu, le anga o le whai le ngā luenga. O lana ngā luenga, o lo oia whai, o le tau ma whai le na. E la uma mai mea uma ia te oe. O le aso wa komiti le atua. E au mai, ke loa ke me ke roma fuka I malo atua. E au mai le ri le file mu, au mai fu le ri le awala. Nga te tā pena I tātou. I le mea tātou te sao mai ai. Lana sila fanga e iei le mea ono whaalawe lawe a tātou. Nga te sao mea le awala. Ai ale ai sa tātou mapitanga. O le mea la le tupu. Nga te lau ma mai mea uma ia tātou. To yo ole lo loto wa le fie tasi nga me ko kia lo o ia whaia. Le si vaenga vanga lo na lima e manatu tangata ua la tau misia mea uma o le nei o langa pe a whai la tau te le o atu I tu a inga uma o ngasala lea e iwai ina ma leia o tangata ma nganga so se taimi o le nei o langa o le tatu iei o le longo lima la o le me ko kia longo lima o iei le langona ngai tangata. E manatu tangata ua la tau misia mea uma o le nei o langa pe a whai la tau tele o atu I tu ainga. I isi tu ainga mea o lo tupu I le soifuanga le nei tātou te iai. E mafo fau tangata. La leo ngā ke o mailo oti au tele I o kule la mea ma le I o atu lo mana onga le la mea. Ia e mai tau mai sa mo le winga le au le pole ne tasi le me ko kia lo ia whai. Tau ma whai e tosolo loto I le mea le au ai. Tau whai e tosolo tangata ia pa ia tu mea ia o mea le te tau ona o ia te oe. E tau ma whai a le ali alo langi. Ia au iai lau whaasoa. Ia o iai ia lou lau wa ai maulangona e te tau. O lona manga onga e te tauna e iai te tono mea. Whai tainga lau tala. Ke me rau mga ilu maftanga malutolua we mga o kulisi fingi. E le o se mea tu solonga mana onga nga a ele whaia
wa ele au atu isi fuafuanga mangaia ilana va ai leo le fina ngalo ngale atua le ala yanga mafua fe mai a ola tatou le ngasala le e wai ina malai ai tatou ola nga me ko ki onga awala onga fainga na fai ai a tatou fata mala ale ai e morka ka fer wai wa tangata ile malia lo ngoloto ile nto lua le malia le loto i tupena te mo le malia le loto i mea ai le tau sami ai le malia le loto ile pia le inu le aso malia e manga o ko ingwaku e manga o e fai uma me ai fa pena o awane ngalo ya te o langa me ko kia le fai to solo loto ia hawatu i mea le kakau ile mana o ile atua ono ua faa mafanaina le angasala ma fia e fai le angasala e fōlinga mai e mama ia ilantou o le vaenga lunono pe se me whelele ua e mafanafana i le ola i le olanga mi o le anga ma le olanga le angasala tasi na awala lo o ia faia po le tasi fuenga me tutia lo o ia e mana o ina ia e mafanafana i le olanga na a umawhai atu le mea ta umailo ingoi o sala mai o fa pena na ola ala fuka mo fa yakule sana nga oia tule me fa yane le me olanga ngaluenga tam fa ia e ma fana lo tangata ile olanga le te fa ia a olana me to tia po wana awana na ele te tawa se ia o e ina o se olanga e fa pena ona le fia ia ile atua fa tasi matangata o ne mea umatama whaia ina ia whapena na whaleanga tātou mawhitanga ma le atua. Whitu whaosohoso tu ina nau le pa ia ma le mama fuai ona lātou la fuai o lātou tino e whaatino ai le angasala. La fore kingo tu lou lenga ngana tali ma mea uma ia whapena na luatu le mea le tele atunu i whafo. Tele ya tunu la lo la tu ye tele foi wa tonu New Zealand wa fia fa ngale tino fa ma penga le ngasala o ila fa ya o nga me ko kia nga la fa lungo tangata fa pena no nai malama alta ya o sau fa ngale tangata to yalu malu o se olanga ya so fa so o se olanga fa pena na manaya ua manaya ya tia o tasi na me to tia lo nga lue mai ai na te whaonga ai le tanga le anga le mea. Ele alu ni mea ola, ai whaonga tangata walu. Tau mawhai e whaamanatu tangata ele aiso se oli e maua ele auna ile atua. O se tasile nei o ana mea siri o na lele lei petai. O le auna atu ma le manu malo ina o anganga. O se ngā luenga o le ata tau ilo ai. Le manuia o le ola fa o le sireanga me ko kianga i fai ngai vanga lona walu tau ma fai ina ia fa pena na fa manatu tangata ele aise ori ele aise manuia ele aise me fa pela o tupu aise me wa ile o ngol pepelo o le loto tau ma fai ina ia fa pena na fa tu ma wina tangata i me se le fai ona nga luenga o nga me ko kia ia le tele tangata wa fa pena ona safa solo ai male fa pena na tau nu se tau nu tau ma fai ai fa manatu tangata le ese ori e moa ile au na atu ile atua e por menga ya lo lua família si wole fia le fa alo lua família si esa war kasi la elang ma fu menga o anga awala ye fai e tau ma fai ai fa pena na mai me matanga o fia la langi fa fia ai fa pena na ave eselo ma fo ma le lua ma tanga ma fo fana ma le atua iva tala ya tu le au fai business e mana o mia le fai na olola fai ino o le taimi i se suenga o le oa ai le o le au na atu ile ali a o le mea moni e au na atu se tasi la li ma le whamaoni o le a matua whaamanuia ina o ia e ala i le soso ni mai o le atua o le anganga wa ia o le atua i ana pisinesi kami mai lau whai pisinesi paenga lo naiva o lo whapenana whaamanatu mai e mai e tala i atu le whai pisinesi e matua mana o mia le a whaina i le
whaapena o na matua, whaapisiina, whaatuputeleina o lātou tangata ia tele ni a lātou oa e maua a ia ave esele manatu whaapena o na whaamomua le atua. Whaipisinisi. E te o tala tuspa ia e whaingatā tele le mau oa o na sao atu le mālo le atua. A o le mau oa e matau le atua. Whaingo fia ia te. A o langa me kokia, tasina me kokia na te whaiwa me mo tangata whaipisinisi le o ia atua le soifua. Le whaamalia ina le anganga I mea lo ia maua. E le malia lo ngolonto. Mafua mai. O le te le o le vaenga le li o lo lange lo pleye I tonu o le vaenga. O lo tupu ai le langona nga. Tama ia pe whaale fia pe ave ni mea I le ngaluenga le atu. Tama ia pe whaale fia pe ale ave la tupe whape na o na invest tonu o le malo le atua. Pe I fei tai. Pe le fia ai o le ngaluenga le o lo whaia le li o lo lange. Maana mea lo whape na na whapokalame. E whaatupu tele ai, le vevesi, ma le fesoa ina, fetosoa ina I mana tua la whaipisinisi. A pisinisi o mea lofa mai le atua, o whamanianga le atua mai watu tangata. Ai lo tangata le matalai, a o lona mafofa, wa sile le tupena ia teia, o solo ma le whailanga pokalame le. O solo ma satani whailanga pokalame, na I tangata whaipisinisi, e mana o mia le tele, whapena na whangai o lo lātou taimi I le suenga o le oa. Whaatele ni lātou taimi, whaalu lo lātou taimi, whaapisi o lātou ina ia tele le oa maua mai. Tele le oa maua mai, a le o le au na atu le ali, a o le mea moni, a au na atu se tasi le ali, ma le whaamahoni, o le a matua whaamanu ia ina mai le atua le nāpisinisi. E mana tua lo lantou, e whaipisinisi lo tutuila. Tangata nei e fia se fulu afe, tai se fulu afe, whaingolanga se fulu afe. E watu ngale I le YFC ia aso. A o mātou ngaru lua tono le YFC, o le tangata e matau le atua I lona oa. O lona loto, o ana mea whai o whanua, ma telo mea na whai ale nei whaipisinisi. Una iai ina ia whapea na tele ni nganga mo le malo. E le ta ua ia te ia le tele o tupe ua alu. E ta ua ia te ia malona fia o le tele o nganga na manu maloina. E le I whape na popole le pe fia se fu afe le mea ua ave. E whai ele mea, a e sili na fia. Ina ua whaamanuia le atua le tele o nganga whaolaina. O lona, o le sile na to tau I tono le ngaluinga. O le tangata, o le titala noa le tangata whaipisisi. O le manai o le tangata matau le atua lana oa. Whapena o na hawa I le atua. Langa o le sile me ko kia o lo ngai oi. Le alaka o ke wawa aere kele o whaipisinisi. Ai. E le mapu le mafofau. E le ma lo le loto. E mana o ia maua aku le si mea pie matua ia whainga pe a whapea e uma ua le alu le tele lo oloa nei aso. E le mkwa le ase atua I le loto. Whaingo fie fo le rangi ona in wawa I tutonu I e whaienga fofuanga. Le hai le atua, le matau le atua. Le lau talau te mana tua ele nei tamali pole nei au na. Whaipisinisi e matua I matau le atua le oa. Mea na ia maua man, mea na ia fo ina. Tele mea na ia ofo ina atu sa moa. E fsoswani le ngawenga le ufo kwa si lewa I tau. Pape nana pira ile, le tino ide a le tele fo iyo nganga whaola ina. Manu malo ina. Nalanga le inga fia. E whaftai ale loto matoe tō manatu ele nei au na. O le tele fo I luna sao. A le tala no ele whionga pa ia le atua. O le si lea me ko kia le lolangi. I le au whaipisingisi. A e whaara fonga mai fo la nei au lia whapeke whaipisingisi. E te matau le atua lo oa. E whamanuia le atua ia atua. A whai ele o iai le atua I le pokalame ata. Ua mare whainga pisingisi. O lo iai le avanoa te leo le lolangi e whapena na plan ai mea umanei. O le fo e invest o ele malo sa tani tusa mana mea lau whai. E lo iai ei le atua. A le mana onga mani wha a whai e te matau ai le atua. O ele na whai pisinesi. Whapena na manuia mea uma. Sa ula lu sifuru mai unai e nga ia le kalesia
ma o la ta ina ia avea le lotu e wala atu ai so ta inga tangata ina ia fai titia le ola pa ia ma faa aluina le tele o rola tu taimi e fai tau aitus e faa tosina ma ave ese ai le lola tu tatonunga i le afionga pa ia le atua. Ioi, leo o mai lesi vaenga tāua lea, o loo whapenana o mai una ia le kalesia, ma o la tu ta ina ia vea le lotu, e wala atu, ai whaso ta inga i tangata ina ia faa, titia le ola faa pa ia ina. O loo eile au whai lotu, le vaenga tāua o le whiau le pōle nei. I lo lātou sila mamau ma le tau whama le whautanga lo loto. Lātou te wawa ai, langa o loo whapena o na a fia ai le tele o le soifua, o le tele me tutupu mai tonu. Tele ea whainga o loo whapena na tutupu mai, o le mawai le vaenga o loo whapena na whamatala le tātou pukala me tasi lea me kokia o loo whaia. Whao ngā ai longa winga e tau mai, o le te lele wanua e urufale i tonu whaisa, ma fua mai, ka ke o e whai mea umalaulangi a pe o la sa le aso e, pa wale le aso e tau laka i se o langa pa ia. E le pa ia ai kau laka i onga le o langa i aso whaiso. Le ala e te mawhai e unga i tangata, e whai mea i menei, e whapenana ave ese mai eilo tātu tatonunga, ma le wha moe tonu lava na tua le atua le lotu. Ma le poka lame le atua na whai le aso nei, e whaape nao na mawhau e tangata ma ia e loa tangata e pa ia le atua lea. E te tau fo o na pa ia me uma, e le kakauinga ve sea, poka lame wa le tele au isi me wa amai tonu poka lame le lalolangi e whai ai. Wa iai, wa mawhai o na play e tonu isi vaenga o le lalolangi nei, i te tonu le malu o le atua, po le whale o le atua, o le mea le kakaunga whai ai. Le mele te taunu whai ai. Ina ia whapena o na ave esea mai ai. Ma le tari tonunga. Ma le wha moe e le kakaunga whai ai. Eo whai menge ponga ia kama kenge markingi. E le kakaunga whai tonu manu o le atua. E leo se mea mai le atua le navaenga. A le o lo whapena o na unga ia lana pokalame le e tau mawhaia whaofi. E o langa piri ngā le wherua ngai kong whai whaofi kongo le kalesi. O langa piri le tau mawhaia whapena o na au mai pokalame ese le lalulangi e whaku whatu te tonu le kalesia ia suia i le whiong pa ia le atua awa ine ia o ina wawari ke leo le mea le mahu whawe. O le wha moe ma le tūlanga e nau ta ingo le loto na wha tūlanga i le atua menei ina ia tātou malama lele ai. Ma whaata oto e tātou se tūlanga lelei tusa ua au mai ai le tino ke wiso ngā lue whatas tāo fia nisi vaenga lo whapenana tau whai tātou te lo peno whatu leile au whai lotu le vaenga tāua o le whaatanga ina ma le whaatanga ina. O le mai tono nisi au aonga ma nisi mea e sui ei le upo le atua, ua tātou tātonu, wa o ina tātou langa ta singai me ko kia lo whaia. O lo ngā lue ai, le eka u whaofi me langa pili le ngā e whaatino tono le kalesia. Le ala lea, me atu tu whaatasi le tino, ma ngā lue whaatasi, tasi le nā vaenga ma naia, e manu i ai le ngā luenga. Tātou maila i se kako makamaka ianga, i langa iona winga, ona character, o ngā character ia ka kaunga kako kiro iai, ia whaingo whia ai o na tātou wawa ai, ina ia ta lepe ai ma tāu whia mai tonu, o le mea le te tau ona o iai. O ingoa ma whaamatalanga ese winga ya Santani, ua whaalia mai ai, lona winga moni e whaapea, o lo o whaia i le lalolangi ai, mua o ia o le alii, o ia o le whiri o mea le lei uma, ma o le a na te mōlia tangata i luma o le atua, na te wha tau le angaina, na te wha le angaina, ma wha pēr nao na wha tupu le ina le manatu, le anga i tangata, o lo wha manatu manena ma te umata pa su toru whai polusu mo leiva. Alo, ka mau kango e whai tau atu langa ma nei ia, o langa ngā luenga mua, o ia o le whiri o mea le lei uma,
Ma o le na te maulia tangata i lumo le tu. O langa le ngaluenga kakaunga kako mata ai. O le ngaluenga e whaia. O langa ngā tula ngā. Po o langa character. Po o ngā winga wa aiana. E whape nā o na whaia ia te i tātou. Ma taio sfutolu. A rufu walu whaipu. Whamere whaipu ngā sut. Mele ma taio sutolu. A rufu walu whaipu. E pōra sumai walu. Ona whaia tuele o ia te ilantou ua whaile nei mea e se tangata ua ita mai. Ona whai mai leo auna iante e te whina ngalu ea ma tau te oantu e vele e se ina ia mea. Wai vai rea miole whai. O lana le ngaluenga o ia o le whili o mea le lei uma. To tō ai le saito ola ai le saito ngā o le saito ngā koko ai le watupu ai marititangia. O langa ngaluenga e whai peia so uma. Whaaleanga mea lelei. O langa tasinga character nga ke whaia. Na te o maia le mea leanga. Whaaleanga ina ai le loto. Whaaleanga i mea lelei. Whaalinga lum ta pasuma lua. Na te whaaleanga ina ni mafutanga. Na te whaaleanga ina se mea matango fio wale leide vai. Ai ka mawhaia. Whaatupu se mea i le ngā tula ngā leta tutitala noa. I ka kaunga kako matahala i tātou. Ma tātou ia tātou tiro tuto ai meia. O meia tupu mai eile ngā luenga leo lo whapena. O na tātou matamata e te lele a whainga. Ma le soifuanga tangata mtapa sumalua. Whainga mtapa sumalua. Iwa whaipu se whangata male. Mare whaipu iwa. Ua lavu foi le 𝚟𝚑𝚍𝚎 o le ngata tuai wa ingo ia i le te ampolo i le masatani o le whaase i le lalolangi uma ua lafu ifo i le lalolangi ua lafu fo i ana angelu whaatasi maia o whalong fo i le leo tele i le langi u whapea o ona po nei ua o mai ai le o la tanga ma le mana ma le malo o le tātou o le atua ma le pule alona ke riso awa ua lafu i la lo le na molia i tātou uso o le na molia i tātou i luma o le tātou atua. Ua vene ngā venga e whai. Kau whaleanga, kau whaasese, na te molia i tātou, na te whaia me leanga, langa character mo moanga, hei ngā whamatala antu, na te watu i ati, o le skeru ngā lua walu o lo whamanatu mai, o le character longa lua o lo whapenana, mai o le tamā o le pepelo, tupu anga o le pepelo, o le mafia fia o le pepelo, o le makoa pepelo o le mafaufaulapa. Tolu o le whasau tangata, wha o le na te whaatupuina le wheese e sea inga. 5 o se whilinu meretasi lea i le lalolangi, o leo o whealua e nei, na ina mateo su tolu toliva. Ono o ia o le tangata ngasala mua lea, i le lalolangi na fou vale i le atua. Lea fo ila e ola mo le olanga fou vale. Loo ia te ia. O ia le tupu anga o le loto fou vale. A e fou vale la. Ia e loa. O le character ngā santani a loo iai le lalolangi. Ma le nea na te tau. Na tau ina le tau a matangata uma. Tau mawhai e whapenana whaatupu le vevesi. Fitu o le tangata whaitongo fiti leanga. O se tangata whaitongo fiti lei leanga nga me fai e fuafua mea uma i tongo fiti e fai mea uma i tongo fiti e ngā lua mai i tongo fiti e fai mea uma i ni tongo fiti leanga a fai lalo e tātou te fia e whapenana wha tongo fiti pea mea uma i le lalolangi le tātou te ola i lolo la ia tasi ngā character santani e te tauna ese mai a te oe ma o le tangata mi o leanga, o le tangata le whaiasea mea tonu, e le aisea mea tonu i longa loto, e le aisea mea le lei e sau mai tonu i anteia. Walu, o le sili lea, o mea lea, o le tangata sili, po o le numero tasi i mea leanga umalawa. Se fulu, o le tangata pito sili o na whaatupuina, ai matua, pala ai mana me fai, e le e whaalilo ana whainga pala ai. E malo wale e pala ai. E fia sifi e pala ai. Sumatasi e whape na ona fia whaasoso tangata ngoi.
fasio tangata, punga I kongo panga, alu kongo whaleoloanga, alu kongo whalenga, whapenana fia whaasoso tangata, o ole makua kele o wha mainga le taimingi, o le karatanga sa tani o whaia tangata, mafuna alu wapunga I kongo whaleoloa, alu wa oso ma tawale alea, alu wa ke ia mali whale o le ainga. Suma tolu, e na te wha ngā ina tangata I taimi e wha pēnā o na vai ai. Fia kele, fia tele wha pēnā o na wha atupu le nganga o le vai, grief. Le nganga, ano noa o le maua le mesa o mana o iai. Ano noa tele se le kali mai o le mele, na te wha atupu le vai le loto tangata. Mo tangata o ngā whapenga, o ngā iai se me valele ua ngā alu na nau aile mo, e uma le nā vai tau whapena. Kua I lomi e sātani le loto wha vai. E le aise loto ma lose sa ue tonu, wha oso ina I tangata ina ia mawai, se wha manianga ma ese ailo na tatonunga I le atua, e wha oso ma tamu whai e wha vai ale nā tangata. E man tō fwoi tala tu se wharinga mta po se fuwhai po e waru whai mai, o I la tō mo e roto vai, ma e wha pēnana le taritonu, wha pēnana whai a ngā luenga wha te moni, tangata tala pipero, whai mai e lafo I le pāwhi. Tā po se fuwhai po e waru, ngai e le mena suwan. O lo tala noai, e wha manatu mai, tasi lea a wala o langa karata lea, ua teling tangata, ua wha pēnana whioti e, ua vai o lantou loto, vai o lantou tangata, ua le eise taritonunga, o le eise wha atuanga. E wha pēnā o na mawai le malosi, e wha una ia ailo lantou taritonunga nga I le atua. Se furuma le lua, mai o ia o le ngā oi ia ngā, leanga ta watu nei. O le matuanga o I siri ngā kepa kua kau akule vai o ka amilolo. Plan lo le ngā oinga. Plan mea umai whaere ngā oile. E leo se tangata sa mua tātu te whaatala le e kei me sau e ngā oi se mea. Ao na plan na sa tani le mea ngā oinga o se whale. Kongo le pen, ma so se mea. E matua I plan le lei le mea ma whai ei o na whai le mea. E woi whai le mea le la whai. E le sau ngā singa mea ngā singa se lauta la e sau mai le ai. E alu wale mea I a lava matitoi. Me ngai alenga tā ua tele tā tōlo tā tō malamlama. Wane se fulfe pesful. I ora ngā oi. Le ase se mea sa wele li le sa whasi ngā oi wha umutia. A ola ke mea ngā oi o soerka male wha pēnana plana ngā oi ngā. E alu atoa po le alfa mea o lo whale whau I ua mea mako I ngā mea ese ko e male leisa ma le kema e whai e mea. A o ngā sausaka nge plana mea ngā oi. O le matua e masangi a ko mea na. O le tangata iai le tō mai e whai e mei nei. Ngā oi. Leanga o le ngā oi. A whai la le e ke fia e whapea ngā o ngā e ngā oi. Leo tau atu e tasi lea karata le leo lo langi o lo whai e lungo tangata. O lo ia whao ngā I tangata e na I tangata whai me na. Su tonu mai e na te whao ngā ina tangata I taimi e whapea nano vai. E whaau sosoina ia whapērana ma vai lo lātou taitonunga. E na ia whaatupu tele ina ai lo lātou vesi. E whaama mianga tele. Ma sawa e se awala se ma se taimi se. E whapērnao na whaatupu e tau whaaleanga I le atua ma tangata o le atua ma ngā luenga. Ua whaia le atua e manuia ai tātou. Tele mea lo tala noa I le taimi whapērnana tupu le mena. I le whaali mai o se angelo le malamalama. E whasi se ina I tangata e toa tele lava. Nen tā ua tato tusi whai taua nena umatu nei. Sau pei o se angelo le malamalama. E mawhaina sau whapena. E whai loa mai pe se I e malamalama ngā mele e whai. O le makua pipeloa. O le makua pipelo lava. Pai ele mele tala no ele apostolo po. Loko nito. Loko nito lo mtau pa sumalu. Sutas. Au fai pa suma wha. Ele se mea fo ilea e ofo ai. Awa sa tani lava ia. Ua li ua o ia.
ma ngelu le malama vai e poko kele fa ma ngai mai ngai ke lo iskai o le dasi na nga character e fe liuli wai pe o le fe tu lo le ngana e fe momo wai e le mau se metas e umangenga ku ia wa fuwa sui mai o e mo fuinga kari i wale lei a se fu le mele wa fa penana mai o e fe momo wai me uma su fa mai fa ma walunga lima su lima mi e malo vale mi mita vale ile momoti mo chomta pa tolfo pe ono su fu mo le ono e fa e ola se olanga fa ole e olanga se olanga fa ole ia nga me fa foringa o me umanga i tonu nga ona character nga loko netom tap susas atsu ma fama su lua tu se falinga la tala no ai su fitu o se olanga fia fa polonga tangata fa sawai tangata e fa tupuina le polonga i lota tangata e is kan ka fio ia pese ia la o ke a le ko polonga le mafofo e le me la pole e le loto mau le vangole le lo langi sau matua i fa polonga le mafofo ne mau se file mu se o lava ina fa yesi si a wala se wa tama fai uma nei me uma o anga character uma le ka kanoi e ele kai me nga lu fa tasi uma mai ame nei ona yele le tinga ina le tangata so o tai uma me nei e ngai oi mai e fa leanga i le tangata suma vitu so walu e fa pena ona fa so sa solo e ka ko kangaka fa so sa solo e pisa e le me file mu e le mo se to manga le e le me fai ona nofo le fa so sa solo la a umaro ku o mo ru tu fole la ainga o me fa penele ta wa tu ina ia tato malamlama o nga character ia e ka kaunga ka ko nofo tai faingo fie lo winga lenga tu e tato le atua tato wa ile mana ma le pule tato te ka lue e te tautala fa mai tala Yesu me ta po valu tu se yone o le upu moni tu sa o lo te dangata o le taimia o le afoi o le upenga lava le fa umatia ine mea uma you tell the truth ile upu le atua fa sa o loto e tangata ka le tia limu ta mo mo fe mai o tu mau sa tonga fa sa loto mai le atua te tato o ka ko ko apa o ale te tala noa o nesi va nge o nga character te tauna tatu titiloi so e ka kau ai o nga ka ko vai kongo le loku kongo ka ko ainga tono si o manga tatu yai so e ka kau ka ko mata i tu me uma so iva e lo lava sa tani lo e lo me ata o se alofa muti vale ma se alofa tu no e lo makua i la fia ma se nga me te tonu longoloto fa pe mai ai ia fa ke alofa ia ke o ele se me fa penga le se nga me le lo ia sa pela me ata o le alofa e lona o langa atoa i mea umale titono longa loto e matanga e leanga e elea e le manuia e nate faaleanga ina e le se teime fa pena fa mai o ke alofa muki vale e le lei o te alofa o te anga malu e alofa onu sai po le manuia o te fia va e le se keime fa pena e kaukala mai ai ale pau mere le longa mawo fau o le fa matala o mea matanga uma ma mea le manuia uma manga o ia fa pena na fa tupuina le nga yoinga te tonu o tangata umalava ina ia aua ne inofo le lei ia tangata tusa ma le fina ngalo le antua lusfulu o lo tala noa o ia se tangata fa tusa ile manu leo le luko fa tusa o ia fa umatia na te fa umatia ina o longa loto e fe ai o longa loto e leanga o longa loto e fa penana matuai ma ale o longa loto e fa penana pe ole mana vanava ole alu tolo e le fi le mulu na mafofo me leanga e mana o ia tupu ya so uma tupu pe ya so uma la wa vai e tiro tangata ya so uma e malama e tai o fe tau o le winga na vale e leo senga tuna ngola mai o langa o ana character e manga o tufa tu tangata ina ia tele tangata e te mafape nana fa sang tau le atu o langa ngaluanga nga o ana character e ka kaunga ka ko matua mata i tu
e le kai uma lua lo whapena o lo whatusa o se leona tangi e leo se leonga e whatusa o se leonga tangi e leisona malosi o iai e whatusa o se ngata e whatusa o se karato o mea leanga fōringa e te whewhei o mea ia lo whatusa e o winga matangana lai tonu ona character ia e whapena awane e manatu e whapena ona le lei wa o istangata pe fia e winga ia whaale e tangata whapena a o le mea ua whapena na whamanatu le whionga le atua o le tātou ngā luenga whawhaitas e te tauna matua against tātou i character ia le leo laulangi o lo whamanatu e ao o na tātou tilo iai tātou mai le vaenga mulmuli o lo tala noa, le whionga le atu, o le tala noa, ta tum of Satan, pole, o lona o langa malaia, po o lona o la wha malaia la iei, o lo matua o la se o langa wha malaia, mo mwana walo ia mai atu se kenesam tau pe toru, lua o wha pēnana au sia, o se vaenga pito siri na matanga o lona se fuanga lo tala noa ai, ile luai a fio mai, mo mole yone matau pe sumalei, yone matau pe sumalei, pato sifulu, Kolosem tau po rufa pisu mai wha, lua i le fio wha lua mai, o lo inari wha aringa lusifu, mo mua o le tolu, o le tala noa i ona wha malaia lawa i lunga ia te ia, o lo wha pēnana wha matala, ua wha malaia ina lona tangata, o se tangata e le mawhaina ave ese mai ei le malaia lewa iai, o se olanga ua iai le malaia ma le whetu so o se taimi o lona ola, aso uma iai o ia laulangi se o le aso e wha uma i pokalame le atua ua iai a te ia le na ma laia le ma whaina avese o le ma laia le na e whamere ma whaina avesea o le wha moe o le awhia tausanga le noa tanga ke wha apena anu fua inga ke wiso i le laulangi e leo ua wha tūlanga mai ei o le a wha tau nuu ai le unga o le ma laia le na ma le unga o le lia laulangi lona taunu unga ma lona wha moenga ma le mea o le ai uiai ma mea umalava la a wha pēna ana titupu i le aso le o le wha taunu ina le na o le unga o le tanganta o le malaia lea wa o leo tatu tala noe o le malaia o satani po le tomb of Satan ko lona tūlanga na o le a o iai lea na tatu tala noe character o mai lalo le unga o mea la o iai o le matua mea pita sili na matanga e lei lope whawhea ona fo i mai le na vai o lei lope whawhea ona toe maua se so tanga vaenga luna tolo lo tala noe e te tau ona tau fia i lanto le lepa tu le afi susungu wha i tanu mia i na whai mai e whaavavau o le wha malai ina na langi i le afi ma wha toa ina ma wha toa ina i lona tolu taimi ma o le malo o le atua o le apu le au lungo tangata sa o loto uma e pe ona sai ai a lei a mataina le fo walenga satani ma lona malo ai maise le tula mai na ia fasi se ia atamu mai mana tala tuspaia o le vaenga ta ua po le vaenga sili le ona fa manatu i le fionga le atua so tatu titilo ai i le tangata le o le tangata le mala ia fa malo mata tu se faringa e ona tatu tal no ia malo mata tu se faringa on foi pesuma tas e mai na awilo fo ile fo ali ua sola ese le langi ma le langi e ona luma o le ilo fo i se tas se ilo fo i se ot na ua na au loa fo i o noti tangata anu anto mali tu luma o le atua ona fofola le tusi ua fola fo i ma le tusi tas tusi o le tusi le o le ola a fa masino ina ai lea o e oti ma e ua tusia le tusi tusa maala tau amiongo ona avele ele sami o le noti o ila tau ma fa penana fa masino e tusa maala tau amionga ua lafo ina foi le oti se oli o le pafi o le oti fa lua lea ai se tasi ua i elo ua le tusia tusi o le ola ua lafo ina lea ila le pafi bu wa le afi o le unga nga o le malai o le tangata lea mo le tatou titilo ma tatou wawai e ma le tatou matamata ati e le o se mea whaingofie
a o se soifuanga le lei, a o sana fola sanga e te loe maua se to manga, pe au na wha manatu le upu tātou whaitau ai. E wha umatia alona laweanga, mai mauepa pe se mea tu maulanga ngā luenga ne, mai mauepa pe se tangate e iaise folanga le upo le atua e ono li liu, le aise me wha pena, mai le ai fo se teimi, e fo i mai ai le tangata le ne, i se mea wha pena na tau le lei ai ia. O ana character, o lona i unga, ma mea uma o le a ho o i ante ia, leo o tatu tala noa i nenea fiafi, e wha manatu i ate oe, a wha mele tala tuspa ia, o le mea la vale na wha alia, ma ile alo le atua, ma mole ona mtapa tolu, walu wha ipu, ina ia wha umatia e ia ngā ruenga la ile tatu tala noa ai, ngā ruenga o anga character, o mea uma, o mea sa ia whaia, o mea na te tau whaia wha atupu, o mea lo wha pēnā, na mana o e wha aliali, na ngai fia wha aliali a tele, manatu wha walunga, manatu wha pēnā o fia siri, manatu o na o ia, a wana i ngalo ia te oe, o lo wha pēnā, ua saunia e le atua mea, e wha ai uai, ma wha umai, a leo o tatu tala noa, o vaenga sili nei, o isi ia vaenga te tau o na tātou matamata ie, e ao o na tātou matahala ai, e o tātou matahala matatalo, ao o mai aso whaingata, e le luluina lo whātua tua, sa moma le atunu pere, e tele mawhaia o tele mawhaia, whamairi tala Iesu ina ua maila o so, o te fōa e atua te tau le pule ma le mana, soli ele ngata a karava, whaatasi ma le malosi ma le whiri, ma rekom tapa suma leona su wonsu fitu, whame e mun me whai longa i e whātua tua, tu tule la tu te moni, whae o la tu lima lunga e mamai whamalo lo. Nea lo winga o le whamantalanga, o lea mana, o lea pule ma lema tautia, e le mawhai e sa tani o ni a sopo ia, e le mawhai fo e le leo lo langi o na manu malo ai, a wawana i lo le unga me uma, wana i lo fo i le unga e o iai. A sili le leo tatu tala noa le pōre nei, o leo tatu tala noa lona wha amala ianga, mali unga e o iai, o anga character, talo raso fula tatu toi wha wawa isi, anga ngā luenga, isi character, le kai uma, whaisina tele, o le tau whai a wau mai, ina ia tātou malama wha lau tele tātou vai, o mea uma nei, e o na haafi ele soifua ma le olo tātou tangata, le aka kuke vai ia, le tātou te wha le tonu e telo taimi, manatu oni me te tele, au mea lai tia nei, a fo le ka ke ko ale ava noa le fa metala tu se ya kopo ma I wonder if ua tātou se ava noa mautu ai a wai maukulu failo nga luenga faila o anga character le a matalon fa so mai toni a tātou o ana poka la mea matana wa mai toni a tātou e ono a fi ai lo soifua ma le ola fa manu ia tele le atua le nei fa Samoa fa lau tele atu lo na mana malona nganga ia te oi ma tātou uma hao na matalo le winga le au le nefe o le fa manatu ia te oi fa lau I lope tātou o ana ngā luenga fa lilo ia o milo fa tasi o tono lotu o tono fa tonga le kewisano o tono me fai le kakaunga fai au a mai e tono tātou toi ilo liu le tō whama le fa autanga wawa ai le lei tātou le o mai ai le ngā luenga tātou te fa pēna o na ngā lulue ina ia so loia e sea ngā luenga. Ia whamanu ia tele le atua alofa ngia le ri, mo mori le ri le soifua mo leo le toi whamanatu. Ta oto ane o taftafa, tau ane ailau whiwhiringa, whamanatu pe ia te oema, e au na tātou toi turi to tau ina ma tilo tutoa. O a ngā luenga le ri e whai, o le lei e mere whai mai ai. Sau pe o se mea malama, pe o se mea lai fōringa mai e sao. O tu atu. E onga ma polonga e tātou. Ia, fo I matu mau le atua le veinga whaafitai, whaamanu ia atu le atua, ina nei maenga le asu, au mga lunga tutoe, ia taitolu atu e le ali tusa, mona tātou po kalame pe ona iai, tātou toe wheiloa, le rawa iaso le soi fu manuia mai le ali, tātou tana noe foi, toe whaawau e le au lava le tas, au walo tātou malamamanga, ina ia vi ia pe alo tātou atua, lo mātou tamai o le langi whaafitai tele lava wa e fola sia foi ma whaamanatu
o le whaamanatu lava lea mo au le tautala mo mātou uma. E ao o na mātou toi tuli matai pēr ma wawa ai a tiri pēr o ngā luenga sili nei ngā lea. Whaalawe lawe, whaasoi sā. Mea lo wa whaina ai le soifua au auna ma le soifua tautua. Lo mātou sā walinga. Whai a lea ma whaalawe lawe. I le aso ma le aso. Ai whaaftahi lo wanofu. Ua longo lava le ali ie. Le alofa tu no la ofio le nei aso. Whamanuia le whaalongolongo so mātou atunu. Whamanuia whia mga luenga o toi le nei aso. Ufangia i lantou o lo whapenana te talo matuli vai a waso mātou atunu o Samoa. Tu ina atu lava le ali ie ngase a malo lo mātou tamai. Ngā luenga lava lea le whiri o lo whai e tonu le ali ie le panemene lo tamu whai whaafiri sasi manatu tangata. Ma avele le ie le manatu e whaapena o na le mautonu ai. O lo matuata filisau no mātou whaatonu le suafa Yesu Keriso. Ia tōlau pule matuafa lea o ngā ina. Ia maua le toa file mu tonu le ia whai pule uma. Ia maua se malo manuia mai nang fio. Ia lo nu Israelu talo mo le file mu tonu Salema. Pui malutia Israelu nei aso. Mātou te talo mo whaatonga i le ie. Ia lavea i mai ufa na whana o fau walenga. Ia matua whaalea ngawina whaamawalunga o nuk mātunu o ero lātou whaasangsang tau. Mātou te talo matutu ia manuia Israelu lo wangare. Ia ilo file mu, le pale mia ma le whainga malo, maise te tonu Usalema, si o mia ina le alofa tu noa lau fio. Talo le ia tu maule vi inga lau fio, awane ia te mātou, a o ina pia mātou mo whaamanatu. O ao na mātou whaia o mea te tau. Whaamanuia lau o ona le ia le po. Sunga whaatonu. Mai se whantua. Mai se ona le atua lo whaapenana whaasole po kalami o na nei aso. Te talo whaapenana i elau lavea ina i o mātou tangata. Nei whanau a onga sauni tuua. Ia marutia i la tau lau alofa. Taina whaatasi mātou se awhiawhi manuia. Fo i le vi inga i nei aso i lau whia o na Iesua mātou te talo. Ma ole wala awa tuene. Amene ma amene. Ia, manuia tele na nei o uli la fiafi. I le alofa o le tātou atua. Amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast.
Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and 𝚟𝚑𝚍𝚑. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800-877-328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚑, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.